Lungdam e, a tuamtuam zong thei hang e. Ka theih thak tam kei e. Halleluiah. Tuni Topan ama thawhkik ni zingsang hun manpha hong zangsakin, kei a dingin zong ka hun thupi ni khat zong suakin ah, kum 30 a hing lo zong leitungah tam mahmah lel hi. Pasian in thupha hong pia in ah hong damsakin tuni hun manpha hong zangsak pawlpi tawh, pawlpi bupi thupha piakna ka ngahna zong ka suah zawh ka theih cil zong hi pah lian in ah, nakpi takin ah angtang ing. Halleluiah. Tua ciangin ah biakinn a dingin zong mapanna hun manpha khat zong zang kha lailai ci-in ah thu tampi tak kigawm in ah, tuni in ah hun manpha ngah hang cih tua pulak nuam masa ing ei. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tutung tangin ah i tentan hi ta leh, a nitak a i sermonte hi ta leh tampi tak tha ngah ding le tel thei dingin zong kilamen hang. Amen. Hei, tua hi-in ah tuni pen, hiah i computer singlamteh dan khat a om hiam, hong zong unla, hong suang unla. Singlamteh thu, singlamteh i a vangliatna tua gen nuam ing. Vantung gam hong tun bek Jesu hi lo-in ah, leitungah i nuntakna a hong laih. Halleluiah. I niktet, i puansilh, i annekte a kipan, i nuntakna, i vanzatna a kipan i khanggui hong laih tua singlamteh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Lai Siangtho sim nuam ing. Galati a lian 3, a neu 13 le 14. Hih pen Lai Siangtho siam tampi takte in ah, i Lai Siangtho buppi sungah khanggui a kilaihkhiatna, a kamsia khanggui pan a kampha khanggui, a khansih khanggui pan a khansau khanggui, ci-a khang a kilaihna Lai Siangtho ah a kituat ahi ve maw? Kong sim ma a thu kong genkholhna hi ei. Lai Siangtho in sing tungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiat mi ahi hi, na ci ahih manin, eite adingin Khrist in samsiatna a thuak manin, thukham zuihlahna hangin samsiatna panin eite a hong tankhia ahi hi. Khrist in eite a hong tatna pen eite in i upna hangin Pasian in a hong ciam Kha Siangtho ngahin, Pasian in Abraham tungah a ciam thuphate zong Jesu Khrist hangin Gentile mite tungah a piak theih nading a deihna ahi hi. Ci ngiat e. Gentile khawng ci bialbual aite i nuten tel man kei kha leh ei ading lianin ang sim ning ei. Halleluiah. Sing tunga kikhai a cihteh sing mawkmawk a gen hi kei in ah, hih singlamteh a gen hi ei maw? Topa Jesu ma zong mi tampi kikhai khin ahi ve. Jesu sim loh zong a kikhai om tua, a tompakin i theih ding. Sing tunga kikhai peuhmah Pasian ngiatin a samsiatte hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ci a nuai-ah thukham zuihlahna hangin ci ven maw? I gamtat hoih lohna hanga gimthuakna, hamsiatna na thuak dingte a ci ahi ve. Gentehna-in a pu uh tualthat luai cianga amau beh peuhmah khansau om lo cih khawng om thei. Ahih kei leh a pu a pa pen gantu ganta na khutkhial na bankhial ahih cianga amau bawng sungah gankhawi thei lo cih khawng om thei. Ahih kei leh amau bawng limlim sung pen a paumawl deuh, ahih kei cing pha lo, mi cing pha lo khawng om cih khanggui khawng om mawkmawk thei. Ko beh sung pen tan 10 phukhia zo om kei ung cih khawng ahi zong, thukham zuihlahna hanga a cihteh na pu khial, na pa khial, nang zong khial, na khialna hanga haina, natna, zawnna, lungkhamna, mangbatna, haina, haksatna khempeuh, hamsiatna na thuak ding tangteng khempeuh tun singlamteh tungah Jesu in ei tang dingin thuak khinta hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Hih na up leh na khanggui hong kilaih ding ahi ve. Na nuntakna a kilaih teh up ding hi lo. Na upna ahi ve a kilaih masa ding. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah ci, tua ahih manin ci ai ve. Abraham tunga thupha a ciam ci mawk ai ve. Piancil 12-ah Abraham thupha om hi ven maw? Minam lianin kong bawl ding hi. Tampi kong phasak ding hi. Gantu ganta, a cidam a thahat, a lei-ah thupha kong pia ding hi ci-a Abraham tunga thupha namkim a ciam khempeuh pen Abraham te innkuan bekbek i ngah ding hi nawn lo hi ci. Jesu Khazih hangin Gentile a cihte eite a gen ai ve. Jesu Khazih hangin nang le keite in tuni-in tua Abraham thupha i ngah thei ta hi. Ci ci ning guai. Khut bengin na kipsak ziahziah vo le guai. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Tua hi ciangah hih singlamteh inn pen na khanggui hong laih nadinga Eden huana hamsiatna khempeuh singlamteh paninah tawntung hell pan tawntung nuntakna bek laih lo. Eden huana hamsiatna buhai khempeuh thupha tawh hong laihsak i Topa Jesu ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangah tun singlamteh tunga na zawhsa vive cianga dam ding hi lo, dam zo. Hau ding hi lo, hau zo. Halleluiah. Hei. Tua hi cianga ei pawl pen hau zo i cih pen nang hauhna kigen hi lo inah Jesu hauhna, Jesu zawhsa kigen ahi ve. Kei bang hau zo ka cih lai-ah ka khedap khau khong tat kei ahi ve. Dam zo cih 99 khong ka khul sei bawl lai-a, dam zo cih hanthotna ka piak lai-a ka khuhte si pai kei ahi ve. Halleluiah, dam zo cin kikhuh kawmkawm ahi ve. Ei damna kigen hi lo, Jesu zawhna pulaklak ka ciah Topan hong damsak. Halleluiah. Gospel pai cin lai khawngah i but ding taihkhedap peuhmah a kibulh zo suai hi lo ahi ve. A bai hi lo. Nektai khong hi khong a kisilh kha zelzal peuhmah hi lo ahi ve. I ciah pan i tawp dong kha puan gial bawlbawl khat tawh kiding lel kei hi na. Aia hau zo cih Topan hong pulaksak ahih cianga. Halleluiah. I nikte, i puansilhte hong laih, i an nekte hong laih. Ka khang hong laih ngiat Lai Siangtho ka gen ding ahih cianga hih bel ka paina khempeuh ka gen det ahi ve. Ka nuntakna ka teci hi ngiat ahi ve. Hih ka pulaklakte ka nuntakna Topan hong behlap ahi ve. Halleluiah. Hei. Khe tawh kum 17 vilvel gospel ka pai. Cycle zong ken nei pak dek lo. A nei nunung penpen. USA zong ka lawmte lakah kei a pai nunung pen. Inn zong a nei nunung pen. Mawtaw zong a nei nunung pen. Ahi hang Topan ka khang hong laih in, ka tuante, ka paite, ka vanzatte, ka nuntakna hong laih Lai Siangtho ahih ciang tua pen teci ka cihnopna hi. Tua hong gen dinga nang zong na maban hong kilaih ding hi. Halleluiah. Khutbetna le onna tawh kipsak ziahziah vo. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua pen dam nai lopi khawng dam zo cih khawng, hau nai lopi khawng hau zo cih khawng, khuak tawh tuat ta dinga nak hai vai lo kei mawk ahih cianga second hand puan khat tawh diang thangthang in hau zo cih pen khuak tawh tuat ta dinga nak hai vai luai cianga tanglai-ah zong hai vai a sa khin na na om ahi ve. Korin masa a lian 1 a neu 18. Bang hang hiam cih leh sihna a thuak mite adingin singlamteh tungah Khrist a sihna thu pen a haihuai thu ahi hi ci. Ahi zongin hotkhiatna a ngah eite adingin Pasian vangliatna ahi hi ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi cianga en hih khawng pana hong pulakpih kei in. Aina dam zo, hau zo, gual zo zo cia hauhna, Topa zawhna i pulaklak kei pen khuak tawh tuatten pen haivai hong sa lua ahi ve. Tuat leng zong haivai mah ahi ve. Ahi hang nang gualzawhna, nang hauhna, nang pilna, nang siamna a kipulak lua. Jesu in singlamteh tungah zo zo ing ci ahih ciangah tua Jesu zawhna na pulaklak takteh tua na pulakna na mai-ah gualzawhna hong pia ahi ve. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai. Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. I thubulphuh ding pulak ni le khut lamto le. Singlamteh vangliatna, singlamteh vangliatna, singlamteh vangliatna ci ding maw? Amen. Khat, nih, thum, singlamteh vangliatna. Na lungsim takpi tawh singlamteh vangliatna. Halleluiah. Khut beng ciahciah vo. Halleluiah. Tusun in ah a vangliatna in hong bikha ngiat ta hen. Hong lawng ngiat ta hen. Na khanggui kilaih ngiat ta hen. Halleluiah. Tua singlamteh vangliatna i sukkhak peuhpeuh nuntakna kikhel lamdang kibang nawn lo nuntakna pai ding hi. Amen. Khut lamto deuh le i upna tawh pulak ni. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna ci-in ah nang le nang na kikipsak o. Khat, nih, thum. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna. Khat vei lai. Jesu tawh a kisukha ka nuntakna. Khat vei lai. Khut bengna tawh kipsak ziahziah. Halleluiah. A kisukkhak nak leh pongman om lo. Kikhel, kilamdang, kibang nawn lo. Amen. Pulak ding, upna tawh khut lamto vo. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi. Khat vei ci ding, khat, nih, thum. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, ka kibang nawn kei hi. Khut bengna tawh kipsak ziahziah. Halleluiah. Hei! Hei, hei, hei! Halleluiah. Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Khai le singlamteh i cih pen ei Khristian ta dingin ah i gualzawhna, i angtanna. Halleluiah. Tua singlamteh a hiah Kawlte ahih leh bel city khat om meumau mawk in ah, a khiatna zong thei se keng, zong kan sawm se keng, zong thei keng. I lawm lai pian ta bel teipi khat koih se zau ai ve. A khiatna zong thei keng, zong kan sawm keng, zong uppih keng. Ei a bel teipi hi lo. City zong hi lo, singlamteh hi in Kawlte bangin a pawng let khat nang thihsak hithiat le luai. Mawk hithiat. Tua hi in, tua singlamteh pen ei a dinga i gualzawhna. Halleluiah. I gualzawhna i cih a tua singlamteh pen koi ah kikoih hiam cih leh biakinn dawn ah kikoih pah lian. Tuate pulpit mai-ah, tuni hiah khat om pah ve. Mittang khempeuh in muh ding VIP ah kikoih ai ve. Nin buakna gei khawng kikoih lo ai ve. Ekbuk gei khawng kikoih lo ai ve. Koi ah kikoih? Biakinn dawn ah, pulpit mai-ah, VIP ah, mual dawn hoih khawngah, a nei zoten a ngawngah suai singlamteh. Suai singlamteh. A awh kawm ai ve. Tu hi khawng ah khat om ding ai ve. Tua ciangah ngawngah kideih, pulpit ah, biakinn dawn ah, mun hoih ah, aina. La bang i sakteh ken ngilh ngei kei ning, zawhna min phak ka tut mah teng tua singlamteh ngilh kei ning ci-a la a sa Khristian piangthak Pasian tanu tapate i ve. Halleluiah. Bang hang? I gualzawhna hi. Halleluiah. Tua ciangah mun hoih ah kikoih pah, VIP mun hoih penpen ah kikoih pah lian. Hiah mun hoih ah a koih. Tua singlamteh ci-a i it mahmah le i gualzawhna singlamteh ahi hi. Topan minthanna tang ta hen. Ahi hang tua singlamteh bang hanga mun hoih ah kikoih hiam cih na tel nadingin singlamteh i om masakna a leisa na theih phot ding kisam ahi ve. Tua singlamteh peuhmah limlim pen khatna mihing limlim in zong a mudah ahi ve. Bang hang? Pasian ngiat in a samsiat singlamteh ahi ve. Tua ciangah Pasian in zong samsia, mite in zong mudah pah. Tua ciangah amah pen koi ah kikoih hiam cih leh khuanawl a kikoih. Pulpit khawngah kikoih hi lo. Biakinn dawn khawngah kikoih hi lo. Khuanawl a, Jerusalem khuanawl a a kikoih. Gamdai mahmah, pangpa mahmah a kikoih singlamteh ahi ve. a sing mahmah limlim zong hamsiatna thuak hi pai cianga hih tenga kikhaite zong pen muh mawkmawk, case mawkmawkte hi lo inah migilo pha mahmah hamsiatna a thuakte kikhai, a sih cianga lei-a phum philphel dinga pammaih a kisate ci leng tel pah ding hi ve. Na sih cianga lei kito kuakang kiphum philphel pen thupha hi ve. Tua hih lai-a kikhaite pen a sih cianga lei-a phum dinga pammaih a kisa, migilo tualthat, numei tawh maw, pasal tawh maw, migina lo hamsiatna a thuak ngiatte hih sing tungah kikhai ahi ve. Tua ahih cianga mi a mu khempeuh in a mi tawh a sing tawh mudah ahi ve. Tom gen leng mang dinga zong kideih lo, kimu nuam lo. Mordekai le Haman a kivatna tungtawnah tem khat gen salpak leng, Haman i cih pen kakua-yi choh galkap mang ahi ve. Mordekai mimal khat thah ding pen Haman kakua-yi choh pa dinga pen vaisa lo lua ahi ve. That nuam le maw, that ziau nuam le pai, wa khuanaw la va that cian galkap nautang khat sawl le kingah lua ahi ve. Aya, Haman in thah ziau ding pen pammaihsa. A huanah khuampi 75, 1000 phut, singlamteh phut, tua tungah khai ding hi zen ahi ve. Bang hang, ong lel ci ei, na maizum ei, hamsiatna thuak ci ei, ci-a a gualzawhna lak dingin ko nuam ahih cianga sing a na phut ahi ve. Amah a kikhaikhai ve. I gennopna, hih sing tunga kikhaite pen hamsiatna thuakte, migina lote, Pasian ngiat in zong a samsiatte hi inah, ama party, ama pawl limlim pen wanzi choh ci khong, dasaka mu ci khong om vet lo. Migina lo teng, samsan cingsang, fong ciltang ciacia nei pawl, apkai thingthengte pawl, migina lo teng pen ama pawl hi mawk a ve. Mihoih mahmah khat zong lo, migina lo teng ama pawl hi pah lian. Khuanawl ah om inah lampi a pai in a kimuh, tua singlamteh a kimuh cianga lamzin gei cianga mi a enten a cil khat vei phih in paisan, a lu peisan, kideih lo, kimudah, a nawl a om singlamteh ahi hi. Ute naute, tunin hih a nawl a om singlamteh kong gen ciangin Jerusalem a singlamteh na mu nawn kei la, tua singlamteh mah bangin tunin nang zong a nawl a om mi na hi kha hiam? Meigong tagahna hang maw, damlohna hang maw, sipuazi senpi lohna hang maw, bang lo maw, tuninah nang le nang tualniam kisanah a nawl a om mi na hi khinkhian kha hiam? Ka hi kha hi. Nang zong na hi kha thei hi. A nawl a om, kuamah deih mahmah loh singlamteh, a kimudah singlamteh, mi khempeuh in cil a phih a a ngaih loh, Pasian ngiatin a samsiat a nawl a singlamteh tungah ni khat ni tak ciangin itna tawh a kidim Jesu, hehpihna tawh a kidim Jesu, mawhna a maisak Jesu, halleluiah, tua sing tungah hong kikhai a, tua sing le Jesu hong kisukha a, tua sing tungah Jesu si hong banteh, na ngai o, damdam hi lo, thakhat a singlamteh omna a leihsa a mun kilaih lian ahi ve. Halleluiah! Tua sing tungah Jesu hong kikhai teh, koi ah? Khuanawl hi nawn lo inah pulpit ah kikoih. Khuanawl hi nawn lo, biakinn dawnah kikoih. Khuanawl hi nawn lo, ngawngah kiok ta. Halleluiah! Ken ngilh ngei kei ning kici ta. Halleluiah! A sing a manpha hi lo a, a sukhapa a manpha hi. A sukhapan sukha ta ahih manin hamsiatna pen thupha suak hi. Muhdahna pen itna suak hi. A kinawl khin pen VIP ngah ta hi. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Halleluiah! Hei! Tunin nang zong a nawl a om mi na kha hiam singlamteh bangin? Nek kham theih guih theih hang maw? Innkuan nupa senpi lohna hang maw? Leiba thangba hang maw? Tualniamna khat peuhpeuh tawh nang le nang a nawl a om mi na kisak hang leh lungneu ken. Jesu in tua sing sukha a mun hoih ah a koih i Topa hi. A dinmun a laih i Topa hi. A level a laih i Topa hi. Khut beng in Topa pahtawi ziazia ni. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Kei zong Sia Thawn aw, crusade hong bawl o ci-a vanleng sa khak nam ding pawl hi lo. Thang Khan Thawn hong hawh inteh, na mei uh sumi tun hong kici a, hong kideih lo. Mopawi ah va pai ta leng zong mi a lam dinga kikai, kei a khawl ta dinga hong kikai. Guai kina kei vang lengleng ui nangawn in tawng nuam kei zen vaw. Tawtak hong sa. Kei zong a nawl a om hin zong tu dong ngen nungah ka inn uh om lai in khuanawl a om takpi mah ka, ka upa pen welcome to a om hin kei a nawl a hin Alpha le Omega hi pai inah. Ka inn gei va nin kibaw zaw lai ve. Nin buakna gei a om pa kai ve. Tua hi cianga kei zong a nawl a om pa. Guai, i ginna lohteh i innkuanten zong cimtak hi. Hong mudah nawn, hong ngai nawn lo hi lo napi in cimtak hun pen om thei mawk ai ve. Om, lungkimna bei thei ai ve. Amah kua lungkim mah ding. Sun tha kilumin nitakah kivak hinah. Zu nek nading kituattuat in kei bang ka nun hong en, ka painate hong en lanlan thapai ai ve. Tui dawn leng ka hai muang lo hi pa lian. Blanket khong hong silhsak ngam lo, zuak ding hi mawk ai ciang. I khua khat tua bek a om, a dang a om lo. Hi le lai. Tua cianga suna i mu zana a kivak ai cianga ka pa bang tawh khualzin lo napi in kha guk bang kimu lo kai ve ua. A hang pen hi dan ai ve. Ei zan tha vak hin i tunte amau na lum khin ai ve. Ei thawhte amau lo kuan khin. Hong tun ma ua ei vak khin. I tunte amau lum khin. I thawhte amau kuan. Hong tun ma ua vak. Tua pen kha guk sung tante a le ai ve. Tua hi cianga ka pa lai hong khak ai ve. Hausa party kongsil lai-a hausa sem den ai cia. Nainganzi pension zong amah sang ngiat hin hausa cia. U Thang Khan Thawn. A thu nitak nai guka kimuh nopna thu. Hih a tunga thu tawh kisai in cia. Zum lai dan ang paisak in sil tum sesai via lai. Tua bang hi na, ei zong i innkuanten zong hong cimtak, i zitaten zong hong cimtak, khuapihten zong hong deih lo, kei zong singlamteh mah banga a nawl ah a om tektek. Ahi hang tua sing a sukha a nawl ah a om, hamsiatna a thuak a kingai lo singlamteh tungah Jesu kikhai a, a sukkhak teh mun hoih ah VIP ah a koih Jesu in kei zong hong sukha a. Halleluiah. Hei! Khuanawl a nin buakna gei-ah om pa, hong hoih inteh mei sumit un ci-a ui nangawn i tot nop loh pa, Pasian hehpihna tawh Australia nih vei pai, Malaysia tu tung tawh 11 vei, khat vei kileh, tua bel nuam lo khol kei. USA nung in ah va awng kei veng in. India, Aizawl te khong bel i khua dan a i tuat hi in ah, Delhi, Bangalore va pai vial kai ve. Lai Siangtho sang a thu va hilh kai ve. Kei a kah ngei lo. Mangpau bel zang sam keng. Tua hi vial hi na. Halleluiah. USA khawngah mi pilna sin dingah a pai hi lele, kei a hilh dingah a pai hi se. Nuam mahmah le lai ve. Tan ngah ong lo pa a sukkhakte a hilh dingah Topan hong zang le lai ve. Halleluiah. Tua teng ka gen phangphangte nang zong a ci nuam kai ve. Hong sukha peuh leh singlamteh dinmun a laih i Topa na dinmun hong laih ding. Na omna mun hong laih ding. Na nasep hong laih ding. Na nikte, na puansilh, na vanzatte hong laih ding. Halleluiah. Na muhnopte hong kilaih ding. na zaknopte hong kilaih ding. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vong guai. Halleluiah. Tuni-in tua na up leh na level hong kilaih ding hi ei. Na dinmun hong kilaih ding hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Hi ven, a nawl a om a kimudah, kuama deih kei loh pen ken ngilh ngei kei ning ci-a la i sak ngeingai a, mittang khempeuh a muh dingah hih khawngah aman VIP bang hang mun ngah? Jesu in sukha. Jesu tawh kisukha. Tua a vangliatna in bikha. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna kilaih ta hen. Na nikten na puansilh nangawn kilaih lai ta hen. I puan khawng zong i laih zel ding thupi ai ve. Mi na mit khang bawl khat tawh om cehca den kei cih pen lem lo. Ka khua ua papi khat a puantung silh tosa luan teci pangpung mawk a. Hih ka puantung silh kum 15 pha ta. Ka tapa sang zong uzaw. Tua ciang phadawm khatvei zong ka sawm lo ci lai. A bel to lua hi a ci e. Nang tha na ngah zong na gei a ten tha ngah ding hiam ta. Na an nek kilaih ding, na puansilh kilaih ding, na paina kilaih ding, na dinmun kilaih ding. Amen. Na up le khut bengna tawh kipsak ziahziah guai. Halleluiah, halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Halleluiah. A sukkhak peuhpeuh lamdang khat a piang ahi ve. Amen. I phone tun ei lam khawng a bel tu le hei khawng tawh zong a kinungta kawmkawm lai, khuata khawng mun khatkhat om lai hi na. Tun pen i tu i hei pen i iPad te i phone te hong hi ta hi ve. I tu i hei kilaih mawk ahi ve. Hei tang khat tawh i khawng vak vak le teng kiman lel ding ahi ve. Tua hi ciangah i tu i hei pen i phone te khawng hi ta cia, na phone khawng zong Jesu sukkhak phone ahi ding thupi ahi ve. Amen. Thuhoih hong lut ding ven. A sukkhak nak leh aina, banah na pai o maw? Teng 50 khawng na tho o, hong kici pah ding. A sukkhak kei le bel tuk le uh la ving ei khawng ci ding. Palikte nong man ei khawng ci ding. Hong tanpak vuau khawng pai ding ci. Tua ciangah na phone ah zong thuhoih theithei hong lut theih nadingah. Amen. Hei! Hei! Halleluiah! Hi e, a sukkhak peuhpeuh kilamdang hi mawk hi ve. Amen. Pasalte sang numeite bang pen siang gen leng hampha zaw na hi ua. No na mel uh pen a zian hi na. Hi e. Pasal pasal leitung bei dong om lo ding. Kei bang tu dong mana hun nuam khat cia ka kilot khiatkhiat ang kuan man vaikhak lo. Numei pasal om ai ve. Jesu tawh singlamteh mah bangin kisukha lel leteh mun hoih ang koih ding. Puan hoih lua zong a kul hi lo. Nik hoih lua zong a kul hi lo. Na silh peuhpeuh khatte phek thek lawn khia lel leteh. Hua a nak lamah ten hoih si cia hong ci pah lel leteh. Nang bang ci ding, na kam siam hi e. Aman bang hong ci ding, phone sum kong thun dia. Nang bang ci ding, ana huai e. Cin deih pian nai ve. Tuate bang ci ding, UN card na nei na. Kong sam mai dia, teng pai ding. Tuate nang va leng ding. Hua lai na tunte sia thawn hong pai ding. Tun USA tung tai vei thugen pe. Sia thawn hong pai takte nang teci pang ding. Sia thawn. Ya, CN pawlpi a na hun zat Jesu tawh kisukha na cih man lua. Kei maw, tun hiah USA na tung ina. Ho na ciahte maw, taw na lei o maw. Hei! Nuipa nai lo ding tua pen e sa hi phot. Jesu tawh kisukha mel lo. Thunget kal khawng a hak lemlam. Thu kigengen le online khawng toktok. Thu la ngen lo. Lai Siangtho la sim lo. Kikhawm ngei lo. Khuaval sesa na om leh kisukha lo na hih cianga USA hong hi lo ding ina. Sathol kei ka lawmpan vuavua e. Ci lel ding. Sathol sum hong khak mai ve, beu ci mai. A no a malia om hi lo maw, no khak lo ding maw, ci nang thei kei lo pi. Tua teng pai ding. Tua cianga kamsanna ahi ve. Amen. Amen. Tangvalte zong mawng nuih le la lo ding. Pilna na neih le hoih semsem. Sumzian na neih le hoih semsem. Pilna la neih le ai khol lo bangmah na kim khol kei le Jesu tawh kibikha piangthak kilamdang khat hi dimdim le teh ahi na. A hau lua khat in hong ngai le hoih ahi ve. A zawng le a zawng kiten baih lo. Na saikel hong kawmsak ve ci leng ka dai kei a siat zawh kha nga pha ta ei ci le lai. Sum tawm hong leitawisak ve ci leng ka dai kei ka leiba nak tam lua ci lel ding ina. A zawng le a zawng baih lo. A hau lua khat in hong tenpih lel le ai na. Le mai ve. Amen. Ei kiang bang hi leh ka sungte JCB teng khempeuh kei tavuan hin a se beng ka ngate bang kei tavuan hin baih buai luai ngei sia thawn. Pian nak ding lai. Le mai ve. A yang na kisukhak mang kei a na la samsam selsal khawng a apkai a hi khawng a hoi dangdang khawng a na kivikvik leh. Sia thawn kei zan ni ka sungpa tawh kilai khawng ci ding lai. Sungte tawh kilai khawng a mai. Aman hong tum kei hong tutphah tawh deng phei khawng ci ding. Bang hi na hia ka sungte mawtaw khawng pa khol lo ding. Ka sungte uipi si a tua phum hi nge khawng ci lel ding mai. Tua hi cianga tunin khangnote a diakin a kisukha nuntakna hi ngiat ding. Na omna mun phamawh kei, Mali phamawh kei, Japan phamawh kei, Kawlgam phamawh kei, mun sai kei, a kisukha thupi. Khuahun le nang zong kisai kei. Hei! Hei! Pasian hehpihna tawh Covid hong kipat toh lian le tu kikal sitvit in hong behlap toh lai. A Covid sung bang zong inn mu khawng kituam, tua zong nop mahmah, kei bang nak zo lo kai ve. Gei teng a tuam in ka khen khit teh kai suk kai, ka hiak koih kai ve. Pasian in khuahun siat lian gospel nangawn kipai thei lo lian laitaka Pasian in mawtaw CRV khat hong pia, inn khat hong pia, tun zuak to in tun a hoih zaw khat hong pia. Khuahun siat kawmkal tenga USA va pai dihdih kai ve. Kuan man ngah mahmah lo. Keu ko Chiang Mai a va lut hi ve. I sanggam RC te, Seattle PP te khawng zong ngah lo ai ve. Pe mawk ai ve. Kuan man ngah mahmah lo laitaka zong kuamah na om mel lo nong zen ai ve. Kei kia va zi kai nong kai ve. Hei! Khuahun siat mahmah teng ka USA pai kum sua. Khuahun siat mahmah teng mawtaw nei hun. Khuahun siat mahmah kuamah vak thei lo ding lockdown om laitaka inn nei dihdih. Khuahun le ei kisai lo. Hong kisukkhakna in a sai. Halleluiah! Hei! Malaysia khuahun hoih kei phunphun seh lo, nang Jesu tawh kisukha ding. Amen! Halleluiah! Topa in minthanna tang ta hen. Tua hi cianga Lai Siangtho i etteh a sukkhak peuhpeuh pen kilamdang. La i theina. Sakol. En sihphu ci sakol. Tua la thei mate a thuthuk ve vai khol kei e, sakol hi lele. Sakol bek tham lo a bang hi lai, ganhing. Tua la pen ganhing hi na, koi a om? Cambodia khawng a om lo ai ve. Ai na, kel khuapi laizang khawng ding gemgam lo ai ve. Ganhing hi ngei mai cianga khuanawl gampalak thovai laka, sakol ek laka, thovai laka a om ganhing ai ve. A yang Lai Siangtho en ve. La tungah Jesu tuang a om ai ve. Thu kilai ai ve. Amen. Bang kilai? Jerusalem khuapi ah ci ai ve. Khuata ah ci lo, khuapi ah. Paina a laih. Halleluiah. Dinmun a laih. Jesu a sukkhak mah pen thovai lakah, gampa lakah. A Ai-a, Jesu in a sukha takteh Jerusalem khuapi ah la tungah Jesu tuangin pai hi, a om ve leh guai. Amen. Amen. A paina kilah hi. A dinmun kilah hi. Hei! Halleluiah! A paina bek laih lo ai ve. Mite in puan na phah ai ve. Nisuhiang tawh Hosianna ci-in pahtawina ngah hi ve. Tua lai-in kei Jerusalem ah hong pai phei ding ing a, puan na phah unla hong pahtawi un ci hileh mite a neh a pik lel ding ai. Ai hangah amah a tungah a om khat na om lingleng ahih cianga, a bikha khat na om ahih cianga, a tuang khat Jesu na om mawk ahih cianga, pau kul lo puan kiphah. Cial kul lo pahtawina. Hi mawk ai ve. Ngai uh. Pahtawina, itna cihte pen thacial tawh kingah lo. Zo thacial a kingah lo. Zahtakna ci kha maw? Hong zahtak un aw. Hamsia thei ding na hi ui ci kha. A kingai lo. Cengcheuhna tawh kingah lo. Itna cu zahtakna, pahtawina, Pasian bekin hong pia thei hi. Halleluiah! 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 Leitung khang nih nungta ding om khang, khang khat nuntak sungsung itna i ngah ding thupi sa mai ve. Hong mu khempeuh hong mudah cih zong hi thei lo ai ve. Mi zahtak khat zong i hih theih ding khat thupi sa mai ve. Pahtawina ngah khat zong na hih ding thupi sa mai ve. Halleluiah! Ko Pasian nasemte zong nong gen setset leh hamsia thei ding na hi aw, ci-a kong cheng cheucheu hanga, no nan ka mun a lim kei ai. Laihpuai bang na lal. Hih Thang Khan Thawn a gen siasia khat pen a neu penin a sung bek khatvei bek a thol nading, a sung a pai ding ciang vang ka neih ding thupi ai. Ken a sung thol nading bel thu ngen loh ding. A gensia vang ai na. Mosi a gensia pen Midian phak lel hi ve. Topa ompihna khat a om nak le tuang pai ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua e. Khua khat ah pawlpi inn 20, 30 kikal khawng a pha lingleng khat om hi na. A siapa uh khualzin kala a pawlpi sung uh khanlawhna tung ahi ve. Siapa khualzin kala khanlawhna tungin so he that kei uh ahi ve. Amau kiangah tua bang mahmah a om nam ngei hi lo. A lamdangpi. Kamsang tawh bang tawh, thusuak nei tawh, kamtawm pau tawh, se, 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 cin so he that uh. Siapa a tunteh amau bel lengkhawm humsel na nei uh. A lawp laitak uh ahih cianga humsel ahi hanga a pawlpi bup uh a kim lian. Lam ziahziah khuang tum, he cei cei le cei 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 cia lawmte kha kibuai cia so ziahziah. Siapan zada lua. Lawmte lam kahla a man Lai Siangtho na enin study na bawlbawl lai ve a vik nading. A lam teng uh a mante siapa dingto hiathiat in a. Mosi Sinai mual tungah a va paito kalin ka khualzin kalin a ci. Hei! Aaron in bawngno milim khat bawlin Israel mite tawh na lam uh hi ci ta. Milim mai-a lamte ci ta, lawmte in za nuam lo. Khat pa dingto tua leh sia. Aaron in bawngno milim bawlin a lampih kalin Mosi mual tungah a va paito in Pasian tawh a kimuh mah bangin nang zong Pasian tawh a va kimu takpi mah na hi hiam? Kidawng thei tuang e. Khausa ka ve tuang. Tua hi cianga hih lai-a ko Pasian nasem sathau nilhna hi ung i cih gamgamte zong Topa ompihna, itna, pahtawina, zahtaknate i neih ding a thupi ahi ve. A kisukhate ahi ve. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi sin wan a guai. Halleluiah. I Topa in minthanna tang ta hen. Tua hi cianga sing sukha, sing manpha, ganhing la sukha, ganhing manpha hi lel ahi ve. A sukkhak peuhpeuh hi lel ahi ve. Guai, gina hang i kici ta zongin sisan tawh a kilei Pasian tate hi buang sam ve hang hi. Hong bih kha peuh leh mi lamdang khat a piang ding. Mi thupi khat a piang ding. Nuntakna a kilaih khat a piang khe ngeingei ding hi ci guai. Tua pen singlamteh vangliatna hi. Halleluiah. Halleluiah. Peter zu thu bang en leng gunkuang. Ama gunkuang bek hi a, amah kia a tuan veuvau lai-a ngen thiang maw taw, ngasa ka khuh a, zan thapai khuhin khat zong man keng ci ahi ve. A yang thu khat hong kilaih ahi ve. Peter zu gunkuang tungah Jesu tu a hong pai ahi ve. Amen. Peter zu gunkuang le Jesu hong kisukkhakte thu kilaih lian. Na ziat lam khuh phei in ci ahi ve. Peter zu pen amah ngasa tawh kivak ahi ciang man thei lua, tel lua, tui sung thu tel lua. Tui khat a ngasa khat phekphek sia kipen a, aw, a gol nih le a neu thum om ei, a thei leh lian amah. Saseh sahsah ten vok ham za le a tawi phazah ding a gen pen a seihta val kikhai lo ci ahi ve. Lawmpa pen cuan luai ciang a, na ziat lam khuh na ci le, ka la Topa, zan thapai hi dai a ngen ka pai, ei tangtang kei, ngasa hai om lo hi. Ci lian a. Ngasa hai om ci keng, khuh kong cihte khuh phei ci ta. Topa, ti de. Kawlpa bang zang kha veng aw, kisuang pian e. Na tel uh na. Thei nga cihna e. Topa, ti de. A ci leh Topa zong ti mah ve te aw, ci ai ve. Ti kei teh hong ci keng, ti mah ve teh. Kei hong dot pen khuh in, tua bek hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka lai Topa, kei ngasa dan a thei lua, kei ngasa tawh kivak, tui tungah kei a om den hi na, kei tui sung nangawn ah a ihmu thei. Tui sung a naksia dapdap. Ngasa dan thei mah teh, ngen pai dan siam mah teh. Tuang dong keng, khuh in kong ci teh, khuh. Ci ai ciang a, Peter zu zong heh ta in a, a ngen dom. Amah ngen a kipaih teh telkhol kei nu ci in a, hiah a mong khat i kiu a kikoih, hih lamah a kiu koih in a, a mai kikak in, kihi ci pai in a, a gol theithei a huam kha ding a ngen a kipai ai ve. Lawmpa heh ta ai ciang a, khuh in kong ci teh, khuh. Ci ciang lawmpan a ngen dom. Zial bilbel khih bawk. A lawm a khesuk. Ngasate hong tai in a, pheltawm in a om nading uh zongin lutto ziahziah ci sin a. Hei! Comment ten tua bang, tua bang Lai Siangtho om kei hong ci ngel ding aw. A om lo lam sia thawn in zong thei ai. Hei! I gen nopna bang hi zaw, ngen paih siamna sungah ngasa om hi lo, tui sungah ngasa om hi lo, khuh o cih Jesu kammal sungah nate piang. Hei, hei, hei! Halleluiah! A gunkuang le Jesu a kisukkhakna in thu a na saina hi lel. Siamna hi lo, ngen hoihna hi lo, tuili hoihna hi lo. Tunin sipuazi hoihna le vision hoihna zong hi nai phal lo. Na hih bangbang kisukha photphot peuh leh nang piang ding. Halleluiah. Halleluiah. I pilte ta zong hoih mah, i hatte ta zong hoih mah. Ahi hang kisukha peuh leh na hai leh a pilte Topan hong zang ding. Amen. Sum na neih kei a neite Topan hong zang ding. Halleluiah. Tua kong pai ding bang, USA ka pai ding tawh Zangkong a Sia Nung Mang kiang gen ziau. Eng Thang Su zian khak, passport khak, matpung ten khak. Kei gospel pai vakvak le lawmpan na semsem hi le lai. Ken tua Tanzung va peuhmah ka khua ka a belh hi lo. Zong thei lo, zong theih sawm lo. Vanleng letmat lei hong kikhak. Pai phei ka lut nang koi a ciah va tu peupeu hi le lai. Pai pai immigration hong kidong. Topa hong paupih loh nadingun hi le lai. A thu dang a kingen hi lo ve. Hong paupih le ei pau hong kizang lo dei ciang a. Hong paupih kei ta he. Cia thupha kipia phei hi na. Hong pai phei hi lelin. Tunin i hai leh a pil Topan hong zang. I neih kei a nei hong zang lel. Mi hong pia ding hi le lai. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kisukha taktak le te maw, a kilaih ding pen na kithuahpihna hong kilaih ding hi. Hong sukkhak mah bel ei dandan teng mah tawh hi inah. A yang a hong sukkhak nak le bel a pil a na vak a cim a hoih na aku theih ding teh. Amen. Late 119 tang 63na David inah hong zui mai sin ua le, Topa aw, kei pen nangma thu a zui, nangmah hong zahtakte tawh a kikhawl ka hi hi. David Topa thupha ngah i cih pen a kikholhpih nangawn zong mi phengpheng tawh kikhawl in ci lo, mai-ah tua peuh tawh kikhawl in ci lo vai ve. Nangmah hong zahtakte bek tawh kei a kikhawl. Tua ciang na kithuahpih zong kilaih ta hen. Halleluiah. Na mailam khantoh nading pen a na muna a maban hong koici kilat ding. Na kithuahpih nop namte mah nang i dante mah hi pah ding ahi ve. Mi gina lo ahih leh nang zong gina lo ding. A hoih ahih leh hoih to ding. Tua in a lak to ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua hi zen ei guai. Tua hi cianga sukkhakna munin thu sai. Halleluiah. Lungdam bawl kha a cin nak leh December Christmas a cin nak leh gamlian gamneu gamzawng gamhau mipil mihai milian mineu a kici khempeuh Khristian khempeuh a pil a hau a lian khempeuh in a kam pana bawngbuk cih gen hamtang ai. Tua bawngbuk hotel hi zenzen lopi. Bawng ek lak tho vai lak ai ve. Bang hanga mipil misiam mihau milian khempeuh in a kam pan bawngbuk gen loh phamawh hiam cih leh a sungah Jesu om ai ve. Amen. Bawngbuk kipakta hi lo. Bawngbuk sitai a kisa hi lo. A sungah a om khat na om hi ven. Pau loh, pau teh gen loh phamawh ding khat a om den se hi ve. Amen. Na sungah a om khat, hong bikha khat om peuh lel leh. Aina, nang pen pau loh phamawh ding munah a lawhcingte, a kigente a pa den ding khat a nang pen pa ding na hi ve. Halleluiah. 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 Bawngbuk ah Jesu om ahih cianga thu khat piang pah hi ve. Mipil thumte a tung hi ci ahi ve. Mihaite ci lo ahi ve. Mipilte ci ahi ve. Bawngbuk sukha ahih ciang mipilte tung. Hotel hi lopi tua lai zang. Bawng ek lak hi lo maw. A yanga a om khat na om ahih cianga mipilte tung. I pawlpi khawng, i inn khawng, Jesu tawh kisukha peuh le mihoih teng tung ding, a pilte, a hoihte. Hihte dan. Gospel vakzau khawng hong tung lo ding. Thu ngenngen phot nei maw, i kikhawm mai tam maw, ti bang pai lo ding a. Tua ahih cianga a hoihte. Bawngbuk sukha ahih ciang a pil, a hau, a siam. Tuate in zuan ahi ve. Tuni na nuntakna pen a hoihte mah in hong bawk ding thupi. A pilte mah, a siamte mah, a lawhcingte mah tawh. Halleluiah. Halleluiah. Hi ahi aw, a man ahi aw. Amen. Tua ahih cianga a sukkhakna bawngbuk thupi ziau. Biakinn a sukkhak le biakinn thupi. Mi a sukkhak le mi thupi. Khua a sukkhak le khua thupi. Amen. Halleluiah. 97 khawng pana kei gospel pai hong kipeito ci le. 97 khawng inah i gama biakinn hoih om nai lo. Om lo. Khuapi liante, khuapi sung sunsunte zong a hoih om nai lo ahi ve. A yanga biakinn a hoih lo. Sing pawlkhatte bang pen sual khawng diang leng kitan kei. Lalta ka pai lai bang zingsang thungen dinga ka papai le kong ka hon le vokpi ning pusuak ai. Oh, no na man baih siu cia. Cina. Ci. Biakinn hoih om nai lo, tun bel hoih mahmah khat lamta uh ina. I gama biakinn hoih om nai lo. Ahi hang, tua lai-a pen nel mahmah hi. Song system hoih zong om lo. Songbok khawng bang khuai vah khawi nang bang kikoih lel hi na. Loudspeaker khawng biakinn sungah kithuah lel lai ve. I bil ngek puak kham dekdek ai ve. Hallo za vei i cihte khat vei hong pu ceca ai ve. Keyboard khawng zong om lo ina khuang ciltang cia khat kitum hi ina. Lei khawng a kituahna hi ve. A yanga nel mahmah, kal khat khat crusade ka bawl uh hanga ni sagih gih thu gen kul lo. Ni nih khawng thu gen, kikapkapte ci kipang, kilamlam mawk ahi ve. Tun gen cih taka i gen khuatang phawk nai lo. Ki-apna sam le hong en gega. Nel mahmah tun i biakinnte hong ciah leu cin, cuipiak hong kikatin na sia thei lua. Sound system te hoih thei lua. A mi a sungah kikeu giugeu mawk ahi. Sukkhakna gen nuam hi. Amen. Halleluiah. I biakinn lui mah nuam zaw a ci zamun mahmah ka hi ve. Tua pen a biakinn hi na hi loin a sukkhakna a na sai ahi ve. I USA ut mah hi thapai ven cin, ta Zangkong ah interview a kilut lai hi na. Paisuk ding leh Theizangten kum 115 cin na le khat hi ci tel nawn keng, tua a crusade dingah hong sam uh. Kei a hi lam ut luak kaih cia Zangkong tuak suk. Amau thu na ngen uh. Sia Thawn hong pai nading cia thu ngen uh. Kei Tanzung va lut. Tanzung ka va lut le sorry hong ci lian, kei hong thank you ci pah ia. Thei sunsun mah tawh kidawn lo phamawh cia. Visa hong pia lo, sorry hong ci, kei hong thank you ci pah. Cia a vuipi ah paisuk pah, mawtaw khat tawh inn lam ka zuan hi, Zion Temple ka tuang hi ci na. Kapsuk niangnuang vial kai ve. Nang deihna bang maw Topa. I USA te zong poi mahmah uh ai ve. I Tanzung lut lam pen a hopih ngeingai uh ai ve. Visa i ngah lohte a hopih in kikeu nawn lo uh ai ve. Pelpal keu. Cia Tahan ah tu nong nusia khen ciciat ka it mahmah hi na. Theizangte i a secretary Kap No, Pa Kap tawh kimu. Sia Thawn, nang ciah kimu lem lian ei. En lem sa khol kha nge ci. A yang a no Sia To sa mina. Ong pai mengmeng au Sia Thawn. Kikhawm nangawn a kingah zo nawn lo hi ung ei. Ong ci mawk ai ve. A tua kikhawm ngah zo lo ken a kua kiang thu gen mawk ding. A bang ci dan ei hak ka ci leh, Men Fellowship ah papi guk kikhawm ong ci ai ve. Guk bek kikhawm. Thum in thu ngai. Thum in pulpit luah. Thu ngai thumte lakah nih mu ong ci ai ve. Khat in ngai. A ngai pa a beng ngong ong ci ai ve. Ciamteh gige kai ve. Tua ni thu ngai om lo dan ai ve. A genpa bangin tui bang dawn kei ci ai ve. Goltak pian mah kei sia la. Gen ziahziah lawmte zah lo. Hoi! Hoi! Mawk sese. Tua i cianga kisukha kei leh maw. Nih mu khat in ngai, a ngai pa beng ngong. Tua tawh mi bang nei. Tua i cianga a kisukha pawlpi, pawlpi a mang nangawn om e. A biakinn kizuak nangawn om zen ai. Sukha kei leh Lai Siangtho sang khong zong a bei kikom, tagah sang a bei kikom, ministry tuamtuamte a bei kikom ai ve. Sathau nilhna, Topa ompihna, a sukhakna i a sai ai ve guai. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah vua le guai hal. Tua ahih manin mipil thumte mawk pai lo inah kham le paknamtui ci lai ai ve. Kham i cih pen suai ai ve. Suang manpha. Bawng buk vok ek lakah suang manpha va om lai zang ai ve. Phakan hi lopi mu ko mai sui zenzen lopi. Phakan pai khawngte zong suang sui kha suang manpha na hi cih bang a om lo ai. To phot ai na. Om lo thei hi lai. Zong si phot thei hi lai. Vai kiang om thei lo. Kimu ziau cih bang hi lo ai. Hua tawnga om. Tua hi cianga bawng ek lakah bang hanga suang manpha va tung lai zang. Suang khuk hi lopi. Ai a, Jesu om ahih cianga suang manpha in zuan, mipilte in zuan, Zomi, nang le kei, ute naute, thupha dena tai dingte hi lo. Thupha i zuatte, thupha i dawpte. Halleluiah. Khut bengin na kipsak ziahziah sin aw le guai. i Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua hi ciangah tuni i Lai Siangtho simna kum ding. Sing tungah kikhai peuhmah Pasian samsiat. Jesu singlamteh tungah kikhai in ah Pasian samsiatna thuak. A hang bang, ei gitna lohna hanga hamsiatna i thuak ding teng. Aina, natna, haina, zawnna, lungkhamna, mangbatna, khansihna, a mangbatna khempeuh teng i thuak ding tangteng Jesu in singlamteh tungah ei tang dinga hamsiatna thuak hi, Lai Siangtho in ci ngiat ahi ve. Amen. Halleluiah. Tun khua khat peuhpeuh pai leng, ko bawng sung kum 60 hing zo om kei ung khawng om thei za mahmah kai ve. Ai keh ko bawng sung pen gilpina lamin pai ung, cancer lamin pai ung zong om thei ai ve maw? Ai kei leh zum a, a tu tan 10 phukhe zo om kei ung, ko bawng sung ganpi khawi thei om kei ung cih khawng a, na a kizuina khat om thei ai ve. Tua pen singlamteh tungah Jesu in ei tang dinga tun hamsiatna thuak khin ta. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Abraham thupha ei zong singlamteh hangin ngah thei ta a cihteh, Abraham tunga thupha khempeuh, cidamna, khansauna, gualzawhna, mapaina, lawhcinna a kici Abraham thupha a kici pen singlamteh hangin a ngah thei ta i hi hi. Tua na up ngeu ding thupi ai ve. Tua ahih manin na khanggui laih ding, bangci laih ding, na upna tawh laih ding. Hei! Hei! Gan khawng go ngengngang kei a singlamteh phuta laih cih tektek a kul hi lo. Jesu Khazih tua, aw, hi mawk mah ve, kei tang dingin hamsiatna thuak. Tua kipan pen a kamsia khanggui hi keng in, a kampha khanggui hi ta ing. Jesu in laih hi ci pah ding na hi ve. A cina hi kei ung, a cidam khanggui hi ung ci pah ding na hi ve. A zawng khanggui keng, a hau khanggui hi ung ci pah ding na hi ve. Halleluiah. A kampha, a khansau khanggui cin tuni-a na upna tawh na laih leh, na laih ni ni-a na dinmun hong kilaih toto, kilaih toto ding ahi ve. Na dinmun a kilaihte up ding hi lo. Na upna ahi ve a kilaih ding. Tua na thusan dan kilaih ding ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu thuak bangbang thuak ding hi lo. Ama thuak bangbang en thuak lo ding. Hi pah lian ahi ve. Jesu singlamteh tung kikhai ciang ei zong kikhai ding hi lo. Amah kikhai, nang kikhai lo ding. Amah si, nang nungta ding. Amen. Amen. Nunga Lamka ka pai a papiten lam le dian khawng ken va hah gen kei mah ka hih ciang worship patient va deihtak Topa phat diang va ci to kei ka cia. Lawmten na uk men lo hiam ah papiten Jesu nungzui ding, Jesu etteh ding ci e sia thawn aw. Jesu a lamna om kei ung ci lai zang a. Ka heng suak. Nang tang a si ding pa bang lam man dihdih ding. Amah na lam le ei lam lo ding viang. Amah lam cih thadah si ei nungta. Amen. Aman kosiatna thuak, nang pahtawina itna ngah. Amah a guaktanga kikhai puan hoih nono na silh nading. Ken tua banga la kai ciah hong piang ahi ve. Halleluiah. A liam ma amah liam, nang dam. Korin nihna lian 8 a neu 9 bangah Topa Jesu zong hau mahmah napi ama zawnna tawh note mihau na suah nadingun mizawngin hong kibawl hi. Amah puan nei lo a hong kibawlna pen nang puan hoih a hau na suah nading hi. Lai Siangtho in ci ahi ve. Tua bangin a laih dingin Topan thupha hong pia ta hen. Khut bengin a kipsak ziahziah vua le guai. Halleluiah, halleluiah. Khut lamto vo. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Halleluiah. Ci ding khut lamto vo, lamto vo. Pulak ding, hau ding hi lo, hau zo. Amen. Amah a hausaten pen hau zo cih tak kei leh amah van lem ahi ve. Ei bel hun hoih i neih laitak ahi ve. Hun manpha. Khut lam vo, khut lam vo, khat, nih, thum. Hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Ha, khatvei lai, hau zo, dam zo, gualzo zo, leiba loh zo, hawmkhia zo, maipha ngah zo, Jesu hangin. Ha le khut vena tawh kisak ziazia. Tuate pen evangelist te i sitai dana la lo ding na hi ve. Tua banga pau ziauziauna tawh na lak theih nadinga ka zo, a zozo hi cia singlamteh tungah zawhsa ang koih hi ven. Tua pen uma pauna tawh a la ding na hi ve. Singlamteh ma pau ziau in ngah them zong om lo. Maw, tun nang pau phei in pulak in la ngah bang hang Jesu in sem khin ta. Zawhsa vive ahi ve. Sep tawm ding om lo, zawhsa hi na lak ding ahi ve. Kei tuate ka pulak lak a ka gengente tampi tak Topan ka nuntakna ong laih toto, ong laih toto ahi ve. Nang zong tua ding na Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua hi ei, tua hi manin a tunin gamlapi mual tungah singlamteh tulgem gam gentheihna maizumna lim ahi. Tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning, zawhna min pha ka tut zawh mateng cih la sa ding hanga i khanggui i upna tawh laih ding. Maw, i upna tawh laih ding. A kamsia khanggui pan a kampha, makikhak pan makihong. Aina, khansih pan khansau, a cina pan a cidam, a zawng pan a hau cina, na sung na upna tawh laih theih nadinga Jesu in zo ing ei ci mawk ahih cianga kizo khin ta, nang la ding hi ta nai ve. Tua teng tawh thu i ngen dinga, tuate siapa, church pa sa ina hun hong la to suak ding hi. I vekpi na ding to ni.